suhuton sarika sira sonang lumoy ba bereniga amadi pio alanong nga kasi tadi bagas rohana na sila be naik dua pangarap na sila naik marbuta jadi na sila masa ato itu anon bahwa sana satu tempat manusia jadi oke anggaran dasar sesarik sira sonang tangbu bakal berhamil di besa suten atik boha anong hamon yang manurusong mangihutun itu ano radiro hami na hongat salo alai mo na anong be bago hamutu hami aso bakal berhami siat antara sarik sira sonang kita nengok agak sarik sira sonang lunga ditutuhon saya dia gudang na kesepakatan doi gudang bayi dan kodi hurang tuman songo dia be saya sarik sira sonang pakai hamu medohon do dengan yang kau lauta lima di pasar dua ini lima dan kami hukum sian sarikahuta dalam open nunga kesepakatan bahwa sana inat tape itu anope tong dong asal sarikahuta bapak sigenepe tong dong asal sarikahuta amat cerita betul nama masuk pasar kabupaten. Jadi jumlah itu nggak tahu tuh tidak kakak kita. Jumlahnya 52 mau rumah betul. Tinggal obat polusia. Obat polusia jalan om kesepakatan tanah dekeles 50.000. 50.000 hanya obat polusia kan jumlah 1 juta 2 juta obat 150.000. Terterus surat nabi om sudah sampai kamu ada lima tadi kalau dekeles. Anggaran dasar saya saring kata. Nah, sobat apa itu lahon tunggu kesepakatan doon ang boy di oroy ang boy di tambay jadi songon ganti ni ima papa manang piti na ni buang muna ngagurupi do ang boy sa tongko-tongan ni sarikat alay dang namun na nagabi nasa gani panuhoran ni piti nalako sinalutubi na sarikat alay ngagurupi do sa tongko-tongan sarikat doon anggaran dasar 52 tumba boras per kakak alay di komen ya komen jumlahnya terlalu di sini jumlah di boras doh semoga ini papan ngamurupi hamuna nah masuk kami si hamuna apa yang sudah luwih mali hamu keluarga nanti nggak dikoni atau bosro harami yang kami itu anak nomor 2 di Batam pakai hamu ngehulu nadingkan dapat 2 tahun 10 tahun 5 mulai naujak diharap Tuhan nyata rasa rumah dua song nama kata pasu-pasuan untuk 2 asa titik mana tinova suasana nang kulakuna moro penjurusannya gue tak atu baru spirohata atas nama sarita dohot PKS amba tidak batama tuh nama guhi pasu hebat itu sasu usaha tuh gotian kupasa hatamin lo tuh hamuna anggaran dasar sesahat bentuk seluruh jalan bebek tetap di pasu-pasu tuh hebat itu gue di nama musia-musia perjolo sehari maaf sang memahami Tuhanmu suwi bonah suhuton luluan saruh madua naik bilang hasang abang baru mangsa maungse Tuhanmu na dua-dua kami na dua-dua ibu ta atanya nama dua mang karena boso na tutup nata jelmana boso lo biau na gudang kuboto tangan do ina botohon ujunai jari-jari ini tangan ini sudah jari mau lo betul humuran awang maka dayo tu jumlah mau masyarakat jadi melihat mak isun rohani siang pemerintah setempat sekalian mewakili siang pemerintah desa bahwasana nomor setua-tuata saya iya na kita holongi jadi nadohot rohani berhabut miroha dohot merlungung miroha jadi bison along do dibuat kami na di pengulitangan nabi bagi tetangnya semoga ini kang bunga sedia pian noni las marohamuna aido pian atas patupa pasu-pasu nai mahita jalo sian amat dari batak tersongi mahata sian kami pemerintah setempat siluk dohot dimahami semuanya mah musik kami gabi emang gabi naik pasahat kami dengan berhenti yang kamar marang mengurubi borang yang suatu mereka sering melimo baik mah
Dari saya kan. Mahidangkaran ada holong irohamu ihani angka perkelimamu akan nama sahuta melihat madihamu sarikat huta ketuta di huta soalnya manang segitu amat sarikat si Mamoran sarikat si Raja Sona kuliah tetangga tua-tua hokar balok ale-ale soalnya manang pemerintah setempat Abang Raja inang solibadan tanga barang asli rohana bibi bilang rohamu anu kul ihami angkiat matutu sumilok ni si dua-dua asa balita pagabe na tinabuan arita pagabe na masahuta buat nama hula buru ada tetap kita masih borolo enggak duduk Raja nabi sikat inauni na rin na binehe buhala tokabe na ya kalang Raja asa nilok na dua-dua hari na marato na kata di mobil oras mahami asulukan na mataro na uli na rin sa kamu saluhu magibaganda manihamu na mga niya Terima kasih.
Di pertua ni ibu nami makailas koroha ditaring di ulang namun salma dua ibu nami akas ko di bagian sanario nabagodang dan marmudu gak ada marlas miroha na berbadu kaya raja nami raja Nemanggoro Gabi marasa namin. Nabakuo kami jaka haranauli haranabi. Molo maroro nabi. Maunya magi tua ni buka. Nahani roi saluhung na perkeleon nabi terlumung nabi nabi. Siang tutup si maromi di moto nabi. Sangat maruju turu maru manau baru. Totong lagi biro kamu berdua bagi buka. Kita nabi. Angge batu gajah namun murah kena dua dan dua ribu lagi dari nakam. Tepek rumah dua malamu. Gabi na tahu gak? Sinur paparan. Suhoras nana kabel mau. Asado kita doa sahuda. Dan dua ribu lagi. Nalahu mariroi akan ulah tua akan apa bebel. Doa tua akan apa ini. Suang songoni manita. Saluhuna. Dihorong di hula-hula. Hula-hula na poso. Satu hula-hula na batua. Nam takas patik somon duduk. Napasahan to saluhuna. Aka hata nauli hata kuda. Lima sepergele otau. Atau matina ni ma'alat dari mata. Anggia bisa apon nasiden. Gabi kuda terlumu bima kupartot gabi nasida. Atau amang korum na uli na basa tarlungu bima kamu angka bere nami boru nami dot idere song kami di dia tehama kalinganan le saya laporan akan mengalami apa ropak mah menipu dulu ropak kamu tua tutur duduk matanon lalu muna gabi nila muna siwa karapahan tu horas nang atur mau molo kamu angkat pilot perni godok perni kata pasahi martinanya mari batang malu masai tanggal basai beusak sai masuk juga tunarok kamu dia kata kata anggia marugo mistan umum di marugo dalam pangamuran malu dipangkat tamu dah aku makan partiga-tiga yang dah aku makan senang silas menderokan molo pula dapat lupa kita setonga-tonga atau laporan tahu orang tinggal serangan balik pada bro kodita masih logo atau jago kamu nak akan hata nauli hata palu-palu setor nyaka siang hula-hula foto satu hula-hula nama dua medisi raja mandata tuyok-tuyok hata nauli hata palu macam koma partot dia murah soalnya ada sekali hula-hula mau lihat buka mau di pulang mami menaju dengan naung yang melakaannya mengaruhi dong sama ini ina orang kami ibadasan hari nabi dari penuh panggil masalah dia udah munak nauli ngading-gani nau tingasamu tu persapuan nami anjir mengikui buat kabaran nami dalam mari di persatuan nami yang mohon kami akan pahukum dalam dia mah tujuan dengan kami tidak perlu dari nama
saya kok mak soman hatan kedua ingat saya saja memahami soman dayon ay unang mardua soman dayon dua asadabot binami haka masih menikah ni rohanami dohot masih kapan ni rohanami di dalam itulah yang dia emak Ileon tidak tadi hamuna kerjaan yumur do dari kasor asa adong hamuna pulang nami nagabigui pengaluan nami biaka pas miroha dohor Ileon kabut miroha mau datu tulang sebelumnya maka pasu-pasu mulai soalnya atasnya nami dulu mau teman dulu mula-mula kalau kaprengan bahasa ala kung masayguran tapak lalahon kolong na dagasan sa yon marhite tiur ni cuaca dohot na namangalehon rohan na bisu dihita sa lunan nakitutuno nga maliat-liat tiba sahat at kawarong ni hula mulai siang bola nyari bola tulang hula suasoni hula teman maranggi tulang mangimu do tulang narobot hula na poso nunga tutu sahab hidup nunga tungguran di pasar tamu pasu-pasu itu hamil kerajaan ini tulang ang dia matututuhan nama sahab polisi supaya nani asal tuan dia jari na mangimu na pinudian ni ilong ng bostang bisa tikianon hamin ka po para nila dua boy basta na dito di na pagurang-gurang dana na pinalong yung ni Tuhan hamin poso-poso ibu-ibu na gurang na didagasan dana na didagasan pasikulaan na mutak kisok na naimang sakap at kamalunui na sobatu terbinodol na totong di batulus Tuhan tulang na burju tadda madudu kamu na elek na guru manang na buhabe itu abayan nami ya komuna manarapun kamu ulay kamu tulang nami kom do elek kamu saya yang dia matuan tulang di pudian ni na dua tahun jumolo dalam totong dibantu kamu kolommu nama kere nang napotu jadi iba tutu saunari apun nami mal ata basu ata gabi na pinasaan salu ula terlumogi mahamu tulang nami tulang manalu saunari lalu si dua na turtu ina Tuhan yang tur tio ina Tuhan yang lote ata basu na pinaha saatnya yang gutur hula-hula ka sabuna saya unang mamusi na usap begitu muna cuma di saplalo atau masuk-masuk penggabian na pinasa muna tulang sok-soknya tasaluna orangnya ka hula-hula bolong namin magpamanitabu saha-saha solo saha na ibot pilihan nung atong silong katupan di Patipino unao pasal doon ni inong na tao ringon sa monetary na palituhan sa amin at paggabihan sa amin at pag-orasan Jadi soalnya natural portion kami kerling mo. Raja di Kudu tapi masih jaga iba tu pakai lekon namin terlumu iba terwasakan takas dan musiknya
ni botokon anak ulu balang. Boru paruma jana pareme. Ima na dibuat kami emen na marludu. Marludu mapanggabiad di hamusa luhuna. Marludu manang akapar horasan. Pitta-pitta tu debata. Hatani nama tua nama dokon. Eme si tabbatua ma perlinggoman ni dekke nama mok. Debata ma si lihat tua. Uhud ma hamu di paroro. Matutu. Marurak do. Jala marburung do tu kijang. Marating tu sapi. Marating tu kanan. Marating do nang tu habirang. Ido pita-pita ni akka tulangmu. Anggia damo akka persaulian. Dapat akka silas miroha. Dibuat kami do opo-opo. Tadama iboto namion. Dung dibuat warna marpahopo. Sitakas nauli, sitakas nadenggan. Ima sanggar. Inganan jala permiaman ni apore. Tu sanggar masa tua, tu sanggar ma apore, tu lubang ma satua. Tu dia hamu akka mangalak ka berek kudo akka ibotok ku terlumobi akka pahokku. Saya tu si mahamu dapat dua. Matutu. Ulah anak kudo memang dokot tu hamu saluhuna. Marsi amin-aminan, marsi tukol-tukolan mahamu songo suhat dirohiyan. Jala dangan onong-onong hamu. Dia ka ari pampulyon. Nung ngamate be ibotok ku nagabe hakim di tonga-tonga di parngulum muna. Jalarang doon muna be. Jalarang doon ni tolma be. Dang doon ni patiki be Tuhan pasangat natos. Alai pos rohak ku dihanggi. Sakangano. Ateman tiroi makati do hummu doa kali berekti. Jala hamu be tuddu mahamu akati do honna da ketoda. Asa dapot cinta-cinta. Dapat sinakap di rohamuna. So kok begion nami baru berita nauli berita las di roha. Data bereda atau dokoron nami mapat sauruh. Akka hata pasu-pasu hata nauli. Si surada gautat tuyuk hata nauli hata pasu. Batak ko mapaktong jemuna kabereda. Boleh ate mak, soalnya mak hata sa kami. Raja memang boro. Nanti matulang. Tahu duti mak kau dah. Oke. Aku matulang lang na. Sampai sepatu kamu? Sampai? Buat magarami banyak kapal. Kamu udah kapal sudah kamu sudah kapal apa? Sampai kamu? Buat magarami. Ini udah nih. Udah nih. Iya kan? Kristan. Dia masih Kristan nih. Maksudnya udah kapal bu? Jeli ya. Oke. Di Son, contoh kami di Son, pengurus gereja, umat, umanina, dohot, kayaan kita OMK. Nah, tongdo makilala hari di setahun, naroon pagkasan, kawan keluar kamu, bagay na niyang dimata, ulo, rinang na kahulong. Di haro namin di Son, adong do dibuka kami songon gatini ilumanete marang songon gatini pabunga adong do dipatupahami sian kuliah sian wanina dohot sian jarak kontak OMK tun soni be kaboy na dipatupahami sian atas nama kuliah dalam stasiun bergabung orang macalui yang sedia gudangna alai sila silohan nami pasal ini
jala siang dus rohani di laut tasadarion mga maselinggan situtu pulau kami sa kami hulia di dos ni rohamuna yaka gelengi natutuon baik yang korna bununa parumain na roh kelara langsung yang seru pinopar boy tadi dei minggaddo lauri siang yes dohon dus ni rohamuna roh natasumahon alani kosrohan namin julan nyor aropet itu nung tapaborhat na tutuon sa itabba ma kakadus ni rohan yamu nalaho mga lawan ang kaulawan na linggan sa tuwa kaulawan las ni rohan Kilakon asa anggit menabay na kalas ni rohan jadi sonari di harap namin son jalan pasar kami ha son sila namin son gati ilumanen tuamo sa luhut ng keluarga Butima. Tanak dohotod di porbadia. Amen. Say anggiat mga dewata ama muwal nina sa pakilimon mga lehon apul-apul na sumurong tumita sa luhuk na sa hamu alya kadongan na hinahulongan dibagasan haporsyaw tapay may mado Jesus Kristus Tuhan ta paubahon na do daging ta na leaon gabi do son daging na nasangapi dibagasan pakirimonon tataruhon masa darion dongatta si poibe boru manaluon tuudean na asa disi iba na maradian dibagasan dame pai maro Tuhan laho pahehehon akka namate martangi yang masita alede bata amanami oro na panguluhon halak na mate dongan nami poibe boru manaluon porseado dilehon dihaheo ni anakmu jala makirin do ibana dihaluan na manotong palua ma ibana siyan sa luhut rate dosa asa ditiki ari haheon pansidohon ibana dibagasan hamuyon maghite Kristus anakmu Tuhan namin dibata na mangulu jala magbuaso rapon ho dibagasan hasadaw dohot tobi porbadia sa trodi sa liling na. Amen. Tatangihon ma siyan hatag di bata
Tuhani madongani hita. Barita na uli ni Jesus Kristus mangikuton na badi Yohanes. Jayong sahat Jesus Rudi isinong nga pora o batay di bagasan tamuan ibana tidakot alayang buhuta betanian na sunod doy kung Jerusalem darag bagal tulo daw na torok do jabuli ng ro manopot si Marta o si Maria mangako na sila siyala iboto na sila'y jadi nung dibigay si Marta ng ro Jesus lamay bara maramunomo natinggal di bagas to anggo si Maria luminin na si Marta madok Jesus aw nadisoko ari Tuhan dan tagamon mate ibotoki alay no pe tong do huboto lehono di batado tuho nasa si Panginoon mo tuibana gabi iyo Jesus mamangalusi nahehedo ibotong jadi di si Marta Jesus olo huboto do nahehedo ibana na di bahen kaheoli na diali parpuni dumi ninda Jesus mamandok ibana au do haheon do thangoluan na manguru do na porse diau nang pemate ibana salagano na manguru dala na porse diau na sotupa mate ibana sa liling di liling maratua majolmana manangihon hakanilibata Jalana olo mangula hosa Mari kami o Tuhan Sanian maholi rohanai Bunguan na sa rumah Tuhan sautik sumur rinungan dihita aturak sa tataruhon inata na sa rumah Tuhan tuwing anak sa rokinani jaga na ang sipi humuna dibohal minggu lumuk nalaho madala nido kahita tuaka ari-ari na negroon molo hubereng apalagi di sun pahapu na si Jimmy Huida saya ngok do huberi ngon nakar pahapu kena marupuni kalau saya paronghahon na sa minggu na bagiso mungkin di bagasan romana kan ang kita marimangi terus na malang gapukon soni imun mungkin di bagasan di marimangi bagasan romana saya kena ronghahon di mulai songgok mulai dua upung na pinaramahan apalagi tinatawag mas Kristan mau tangis na pinot tainang ang anong labanan alaya pa taon yon inatan na sa rumah doon nabuli ng marminggu tango lo dadi mo mulu kurang pegare jono kian tituju di muluna itinggal honondo kalau pasar minggu ikon menjelang malam minggu di on aset urusot pulau na rohan nami kamu keluarga sudi berarti tehu bertanda uli bagas satu pengiron intina amatiano di perhatian lahu baginot diri doa Tuhan orang akan dengan ini jejak dohot pernilan di atas rumah Tuhan ya ibu kamu orang mati busuk nah karena nggak harus anda perlu hari agak pagulan dihuri Rusia nih akamatan pagulan dihuri Rusia nih selalu kalau kita ido dapat kumpul Nabi Muhammad nanti asal berdua ini hamuna saya pinok parna dua biar kapal punah sudah boy bersukut dua karena untuk gaya boy maniru mengikuti dia atau amati ini perhatian kalau diri Tuhan sudah di dalam mati nah kalau sudah sudah di dalam mati alai kalau kamu di bagas hamuna asal berhenti damai kolom di bata roh di bagas tong-tong itu bergabung amin kasatakas holong ni rohana tulungata naung jumolo modingon nang tuhita sa lubog jala apul-apul na hot dihita
Ali di bata ama parholong roha. Sekot tongdo di dongani ho. Kami barhite asini roham. Tatap madongan namion nalako sirang sian kami. Jakon maibana di hatuawan na manotong. Rakmahita mangido. Ali de batasi pangapun na sumurong. Horo paubaran absak ni roha gabi halalas ni roha. Apu lima si solhot ni doan namin ang mortingon. Pahehema na si Desian kahulungan ni absak ni roha. Jala sobdak kuma hatiuron di buhik. Asa tarapul roha na siya. Rakmahita mangido. Alay Tuhan, silihon ho sa luhot hanguluan, dibahin ho no hamatian ni gabi buhay di hanguluan na iban. Madhitay siyan silang ni anak mo Jesus Kristus, pakos maruhan isubeak ka na porseya ni ho, ay mate siyan hamamatera do, di talubon Kristus hamatian ni, jala madhitay siyan haheon na do, di pasuang hanguluan ni. Rakmahita mangido. Alede bata ama na sunhi na gogo, hanguluan naman otong ido, hu halunton hami, disima apo samu nasa ilu-ilu siyan si malong nami, disima hami sude marulog di bagasan at tuwaon Bagite Kristus Tuhan namin. Hamulya kadongan, magdongan tangiang saunari, pabor hatot tamadongat taon, tuingaran na napagpuli, asa madadian ibadah di hanguluan na marontongi, porseyado hita di Kristus na umate, bumokop hita, jalan ang hehelaho, pasahaton hanguluan na ibadah, tuwak ka na porseya. Asa tama jala polin ibadah gongot tu hanguluan na marontongi, tapi pisma ibadah, marhite ayat dapat. Roma saunari hamu akka suru-suruan, Roma hamu akka dabadia, tong-tongu jala udurhon madongan nami, uibe boru manaluon, di jolone Kristus Tuhan nami. Saya dijakon Kristus maho, ay ibana do na madjouho, sayang giat maaka suru-suruan, mabuan jala makngingin ho, sahat tuapuan di si Abraham. Tuhan, lehon ma paradian na manotong jala sayang giat ma hatiuronmu manodangi ibana. Ale koi beboru manalu, sirang maho sian hami, morhat maho sian hutam, jala gongot maho tuhuta na badiyay, ima huta Jerusalem na manotong, tinggalhon marura pertangisanon, jala halasson matano na pinarbagabagay, sahat rodi sa liling na. Amen. Marepehita 282.
Oke, tahan. Palurus. Di luar. Oke. Sarung. Oke. Awas mereng, kawan. Juli masuk saria. Di luar ini naro. Didok Tuhan ta Jesus do. Situ tu do na hudokon Tuhamu. Dang nagadda emei moloso madabutu tano jalamate. Dumpe mate asa gudang parbuena. Saunari naing tapasaat madongat taon tuinganan paradian nas. Songon Kristus naung tuat tu hamatean. Dungi hehe di bagasan hamuliaon. Songoni manang dongat taon. Paheheon na tu hanguluan na manat. Martang yang mahita. Ale de bata na marhuaso jala para si roha. Di bagasan tangam mudo hanguluan ng hamamatin nami. Hosad diri do na madjo dongan nami on mulak tuadupan mo. Di bagasan dok ni roha. Naing piak konon nami pamatang na tu tanoman. Alay di bagasan pakrimon nagok. Hupay mahami do haheon na. Songon Kristus naung parjulo hehe. Siyan tonga ni akka namate. At tong say asima roham dihay ibana. Ali Tuhan. Jalajakon maibana diapuan mo. Marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Tabigihima padjahayon. Padjahon siyan surat ni Apostol Paulus Tuhan Rom. Naso di boto hamu doon, sudah kita nasa nang terdiri tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatian na do kita terdiri. Atong nang tertanam do kita rap do ibana marhite pat di dioni, tu bagasan hamatian. Samar parangi kita di bagasan ngulu na baru. Songo Kristus nang hehesian akanong mate. Inorhon ni akka hasangapon ni amana. Songonima hatani Tuhan. Kan Yesus Kristus hosad diri nung ngabongot tu bagasan hahulomon ni hamatean. Tartanom jala hehe di ari patuluhon upang idohami parbadiyay tanomanon asa dongan nami poibe boru manalu naung husuat ton hami dison. Heherapon ho, jala mangulu di bagasan hamuliaon mo, rodi sa liling ni liling na. Amen. Nunga tardiri jala nunga mangulahi tubuho, siyan aek dohot siyat di purbadia, halason mapaskan itu hani, rodi sa liling ni liling na. Amen. Dungi di pamasok na. Kita masuk mah. Oke, sarung. Lurus. Lurus. Iya. Lagi. Angkat. Asa ko jirum. Usahakan. Lagi. Mahinadenggan ni naung suan sa liling dingolo ni dongat taon, marbungaran may songon huhus ni bungaon. Ale po ibe boru manalu, nunga ditinggalhon ho tanoon, nunga ditinggalhon ho jabu ni natorasmu, mangulu maho ola nion di jabu ni amat kadibata. Ale po ibe boru manalu nani haulongan marhite na mabuan tadda hamonangan ni Kristusi sa ibongot mga hotu ang uluan na manotong di bagasan guar ni ama doon tanak doon di purbadia. Amen.
Sonari, Ratmahita, Madok, Tangiang, Naniajar Honi Tuhan Yesus Kristus Tuhita. Amanami dari benua gijang, saya penurung badia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya sahabat malomom di benua tongos solo dari benua gijang, lehon matuhami saya dari osi panganong nami si galupari, jala sesa masalah nami sokong panesa nami, gisalan yang kapar salah tuhami, dungunang togyong kami tu pangunjunan, alay pendua mahami siap pangago, amin. Miliam mati kitu kita. Oh, bergeser. No, taruh. Bergeser. Julu. Bergeser. Sedikit aja. Gini. Sedikit aja. Udah bikin lah. Sedikit aja. Jalan pung bilangnya. Udah kalau udah keluar lah. Jalan ya. Udah. Jalan mau ganti lagi. Si Jimbing. Udah keluar lah. Gantian gitu maksudnya lo gantian. Izin. Bunga izin. Oh, siap. Oh, siap. Tahu nggak? Siap ngaruh dong, ada siap. Mengalir satu dua. Sudah bah. Mak Kris. Ya. Semua berhak mau terimaan itu peremonitas Oh. Antonio. Ada lagi? Jalannya pung gitu. Jalannya pung. Lempar. Pung. Dua kentil bersiap. Andre, keluarga, oke, diturut sama dirutin. Pasingot matu rohanami, holan satok kisabing do ngolunami di tanoon. Jalan nasotot totudo tikini hamatian nami. Hubang ido hami tuho, sai di dongani tot di forbadiai mahami totong. Asa tuguha porseon nami, hot pakirimon nami. Jala bagas holong ni rohanami mide sude dongan. Sai songoni mahami pasauton lomo ni roham. Salileng di ngolunami on. Jala dung mate hami sogot. Papungu jala pasada mahami. Doot sude akadongan nami naung majuluani hami. Ibagasan hamuliaon muna manottongi. Marhite sian asin ni rohani debata. Sai maradian madongat taon. Dohot sude akadongan naung moddingi. Dibagasan dame ni Tuhan. Rodi saliling nililing na. Amin. Dibagasan guarniama dohot anak dohot di Purbadia. Amin. Horas madita. Sama untuk
hitano